Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Nene nabahaye n'intahe ukungene Imana ndiko ndayisaba kuyikunda, kuyikunda no gukunda abandi nk'uko yoyo ikunda. Haleluya. Numvise mpagurukanye instruction, navuga gute, ijambo yo kuyigamburukira bijanye n'ikigongwe, gusaba ikigongwe. Ivyo byose, irya mbere sinabona aho bifataniye, nabona ari ibintu kimwe kiraba hari, ikindi kiraba hari. Mugo ivyo byose byari bifataniye mu rukundo. Haleluya. Byari bifataniye urwo rukundo. Ariko ndasaba, nari nshaka kwitorera bya hehe ndabigira, hehe ndarukora. Mugabo urukundo rw'Imana ruraba byose. Haleluya. Nico gituma ubwenge bw'Imana, tusabye urukundo rw'Imana, rurimwo n'ubwenge. Amen. Rurimwo kumenya. Haleluya. Ntirurimwo kuvuga ngo ndicaguriye uyu kuba neza n'uyu canke uja kumva n'ifatanyirizo y'ibintu, kumva yuko ushoboye kuba amahoro n'abandi. Uyunye ukavuga uti: "Okay, ntaco, niwe bimuvako canke ibiki", kandi nawe kuri we ari nawe bivako. Imana mu rukundo rwayo harimwo n'amahoro, kugira amahoro muri wewe, kugira amahoro cane cane ni Imana na wewe nyene, hamwe no kugira amahoro n'abandi. Amen. Urumva ko aho hantu Imana nabitahuye mu nyuma yuko yariko insaba kuba mu mahoro. Amahoro arimwo urukundo. Amen. Gusaba ikigongwe, kubabarira no kubabarira ubwanje nyene, kubabarirwa no kubabarira, byose birimwo urukundo, hasabwa urukundo. Urumva ubwo uca usanga rero ni ukuri, Imana ishobora kugusaba nawe ikintu wumva uvuga uti: "Mana, iki kintu sinumva naho bihereye, sinumva niyo bifataniye." Mugabo wumviriza umutima wawe, ugendana n'imwamu, niba wumva ko nukuri ufatanye gutya na mpwemu, uzomenya umutima wawe ko ico kintu ni ic'Imana. Ego, umenga ntigifise, umenga urumva ko kideranjije. Mugabo nama mvuga ngo iyo tuvuze ngo ni à contre cœur, iyo mvuze ngo ni umutima wanje utumva, kenshi ni à contre chair, novuga gute, ni n'umubiri utabikunze. Urumva si à contre cœur, ni à contre chair. Si uko umutima utabikunda, utabikunze, ni umubiri utabikunze. Mugabo umubiri rero hari ukuntu uca umenga ugiye kwivanga mu mutima wacu, ugaca usanga ivy'umubiri wifuje umenga twavanganikiyo. Ariko ngo ahari ijambo ry'Imana, haleluya, ngo ahari ijambo ry'Imana, ari mpwemu wera, haleluya, hari gusobanukirwa. Mu Baheburayo 4:12 haravugwa ngo ijambo ry'Imana ngo ni nka épée, novuga gute, umva, ni icumu, irabona, irakwereka, iraza itanyura aho hantu. Cuba mu ijambo ry'Imana, genda ube mu Mana. Haleluya. Kuba mu ijambo ry'Imana, kuba muri Kristo. Genda ushake ube mu ijambo ry'Imana, urisome, mugabo unarimediteko, ugume uryiyumvira ko cane. Usabe mpwemu yera muri ivyo vyose, mu gutangura, mu kuba muri iryo jambo no kubiheza, mu kuvyiyumvira. Ugume ubwira mpwemu yera: "Yagisha, mbwira muri uno mwanya ukibereye. Mana, bishobora kuba bitanryohereye, ariko mbwira." Ariko ndabwira ngo ikiba ngo iratandukanya ivy'ukuri n'ibitari ivy'ukuri, iratandukanya. Ndavyizera cane. Ibiri ivyava mu mubiri wacu ikabitandukanya n'ivyari n'ukuri, ivy'ukuri mu mutima. Haleluya. Biduha gusobanura ivy'Imana n'ibitari ivy'Imana, biduha gushobora kumva ko habaye umuco. Haleluya. Urumva rero, tugendere muri uwo muco, tugendere muri uwo muco uvuye mu kuba ku birenge vya Kristu. Haleluya. Igituma ari ukugamburuka ni kubera ari ikintu Imana idusaba, ni ikintu Imana itwifuza. Turazi neza kuja gusaba Imana ivyitugirira, ariko none Imana twebwe natwe iyo idusavye turayemerera? Canke ico kintu Imana uremeye kuzokoma wemerera Imana nayo uyisavye? Haleluya. Ntitube Imana ishaka relation. Niyihe relation uzokumva ibayemwo ubuzima iyo haguma hariho umwe gusa aguma agira vyose? Ni Imana yonyene ibitugirira kandi vyihanganire. Haleluya. Mugabo sino iyo relation, ubwo busabane, n'umwanya muto ngo busambuke, ntibuba bunahari, kuko si ikintu kiguma kigenda, si one way, si ahaguma. Relation nziza irimwo ubusabane, irimwo guhana, irimwo kwakirana, irimwo vyose. Rero ndumva ko nsengeye cane kandi nshaka kubasangiza yuko Imana ivyo tuyitezeko natwe, ibidushakako, haleluya, ibitwitezeko. Mugabo igikuru nuko twebwe ivyo tuyitezeko ntaco dushobora gukora kugira ibidukorera. Haleluya! Irabishoboye, iravyigirira kandi ibikora parfaitement, ibikora neza cane bidaciye. Mugabo twe natwe ibyo idusaba, ico idusavye ni ukuyiha ubuzima bwacu, ni kuyiha umutima wacu. Hama ivyo idusaba ntavyo twokwishoboza atari niciza kudushoboza. Amen. Iciza tuyemereye yo yishaka nyemerera, ni uko kugamburuka ati mfata nk'Imana yawe, ni ukugamburuka nabwo ariko tuyifashe ukuboko, niyo iciza igaca yikorera mu mitima yacu. Amen. Ikadushoboza bimwe vyari bidashoboka ku maso yacu, ikaduha gukunda ivyo bimwe twari twanka. Haleluya! Ikaduha kuryoherwa na bimwe vyari bitubihira. Amen. Kubera iciza ikaba liba ikaba ikidegemvya muri twebwe. Amen. Ngo abahindukiriye Mpwemu Yera, abahindukiriye imitima yacu, abahaye imitima yabo Mpwemu Yera, Imana, haleluya, Umwami wacu Yesu Kristo, ngo batuma Mpwemu aba ngo hari ukwidegemvya. Haleluya! Aho Mpwemu ari, ni ukuvuga ko muri uwo mutima si uko twebwe twidegemvya gusa. Amen. Turakunda kwidegemvya, biraryoshe, ariko Mpwemu ashaka ko nawe yidegemvya muri twebwe. Haleluya! Rero twemerera Imana, nivyo nsengeye mwese muri twebwe, tube abareka Mpwemu yidegemvya, Mpwemu y'Imana wacu, Umutima Mweranda w'Imana aze yibera umwe n'umutima wa n'imitima yacu. Haleluya! Hama kandi twisange muri ivyo bintu, hamwe tuvyisangamwo, dusigaye dutanga intahe tukavuga ati: "Ni ukuri si ukubw'iwanje, si jewe, si inguvu zanje, si ubwenge bwanje, si ugushobora kwanje, ariko ni ukubwumbamwo, ukubwunshoboza, ari we Mana, ari we Kristo muri twebwe, ari we Mpwemu Yera." Haleluya! Nivyo nsenze kandi nsengera cane kandi nizeye mfatiriye cane, kandi numva ko Imana, umuntu wese afise umutima wuguruye, Imana imugenderera kandi Imana idushoboza. Si uko uno munsi bishobotse, ejo tuzoca tuvuga ngo duca tuvyishoboza, turekura, tugume tumufasha ukuboko, kuko n'ejo hari izindi ngwano, ariko zose aguma dufasha, amen, gutsinda. Amen. Rero nukuri numva ko kugamburuka kwa mbere twoyagako, tugaherako, tugabandanyirizako, tugaherezako, nuko kugamburuka guha ukwidegemvya Mpwemu Yera muri twebwe. Amen. Kugira Kristu abe ari we twambara, ari we dusa nawe. Amen. Ari we, niko kumuglorifya, niko kumuhesha icubahiro. Amen. Kuko ntashaka ko aba Nadeje, si kubwa Nadeje, si kubw'izina rya Nadeje, si kubw'izina ryawe, si kubwo icubahiro uwo ari we wese, ariko ni kubw'icubahiro c'Umwami wacu Yesu Kristo. Ibintu vyose bizogarukako, ibyo twashize, ibyiza twakoze, ibyo twatsinze, aleluya, intahe zacu zigahesha icubahiro Umwami wacu Yesu Kristo ibihe vyose n'imyaka yose. Haleluya! Nivyo nsenze kandi nizeye kuri umwe umwe wese kuri twebwe. Amen, amen. Imana yumvise isengesho yacu, kandi kuwakiriye, kuwuguriye umutima wiwe, nawe byinjiyemwo mu mutima wawe, Imana ikugire neza, Imana igushoboze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kubw'imbaraga, gushobozwa na Mpwemu Yera. Amen, amen, amen.